Fungtei cu an thin tur tluangza thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in van kam nih sen him hiam cang kan tum rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai nga lang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram khennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm kan si vuivai ding kan si lo. Hawi dawt hna thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiangfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Bawipa lam hruainak thawngin tuzan zong Vaurawng team hna hika hin kan rak chuak kho ṭhan. Pathian thawngin nihin tiang kanmah le kan si khawh tawk chungin ralhrang dohnak ah zan chiar te ti awk in tlang kan au lengmang ve. Kannih Vaurawng nih cun hi ral kan tei hlan chung cu kan si khawh chung in hi ral hi kan tei hlan lo zan chiar kan au ve hau ti kha kan i rial chih i kan i seh chih ve mi khi si i tuzan zong Pathian dawtnak thawngin hika hin kan rak chuak kho ṭhan. Mipi an kan zohtu vialte hna share kha rak kan bawm peng ko u ti te kha a hmasa bik ah ka van chim ṭhan ta duh. A ruang cu kan Vaurawng page a thar hi duh ning in zeitindah a kal kho lo. Share a ken kip i rak tuah lawng khin rak zoh khawh cio si. Tuan lio ta bantuk kha si ti lo i a hmuh har ngai cang. Le rak kan bawm cio hram u law share khan chat tiah rak kan bawm cio ti kha A hmasa bik ah ka van nawl duh hna. Tuzan ha hika ah a kan telpi khomi Dr. Bawi Bik Thawng cun Salai Thim CJDC lei in CJDC chungṭuan van lut chom lai van phan deuh rih lo. Vaurawng nih hin tu tlawmpal te kan dirhmun le kan cawlcanghnak zong vei van fian deuh hau ko tiah kan ruah i zei kan ti la hi negative positive lawng si lo negative zong hi kan chim hau pah ko ti khi kan ruah chih pah cang tu cu kan ceih pah fak cang. A chia he a tha he kan ral dohnak zong hi vei ah fian awk herhmi kha a fiang pah thluahmah ko selaw a tha ko lai dah ti kha kan ruah pah cuahmah lio si i CJDC lei zong in kan dirhmun zeidah kan lawh timi tuzan ah hika ah slide team nih biaruahnak um bang kan neih te lai i hika tuzan an van kan telpi khomi Dr. Bawi Bik Thawng nan cungah kan lawm. Hi te kha ka van chim hmasa duh. Kan tuah tawn bang khan hika hin biakpu nih hika kan mipi hna donnak ca le hika kan khual len hna donnak ding ca khan donnak caah tha na van kan sak piak lai i cun kan program kha kan van peh ṭhan te lai. Hello siseh law pathawng kai lawm. Atu i ka rak sak dingmi hi Lairam par daw ti si lai. Maw iang khun Lairam par daw Khuaiti sung tlan in fingtlang ṭam muaitu lengval hna Lai tuan bia daw an ṭial cang Nang le kei kan chan ah daw khun in ṭial ding kan si. Pupa kine zulh in lai tuanbia petu ah zingnu ni nang le kei lai ram ah a kan senter. Kan ram iang ngeiter tu chokhlei ding ti vaurawng san ri Tlangsang par nan sinak nun hi nan phannak hmun kip le ram kip a phil hin lo tein Lairam dawtertu par nan si. Kan zapi lai lo kan semnak kan dawt kan Lairam caah par ve ding ah Lairam nih robia an ca. Kan Lairam thilkamtu le hmaihiltertu kan chungcha vakok lungdawh bang kan tlanhmi Lairam par dawh thilkamtu ah Lairam put le zumhtlak kan si lai. Kan Lairam lo ṭi tu pasal ṭha ah Bawipa nih Lairam ca rian khinhmi. ve ding ah Lairam nih robia an cah. Lairam par dawt kan tu lai chim semnak kan lai si tan ah par te ding ah Lairam nih robia an cah. Zai ha dawt Lairam nih robia an cah. Hello. Ah, na lawm taktak, na lawm taktak. Yaku thiam tuk, na thiam tuk. Zingkhuan ka te i holh zong na van holh kho tuk rih lo na i hla special na van sak piak kho hi cu lawm um taktak ka si. Le hika hin Kumawi nangmah kuta caan kan van pek colh ko lai i tu kha biakku nih hla van kan sak piak si. Le vei nangmah zong na van thei rih la lo, na van luh van tlai deuh i thlacamnak zong kan tuah rih lo le khat khan biakku nih hla van kan sak piak khawh ka te si kha nangmah sinah caan kan van pek lai Pu Mawi. Ke siseh pathawng. Ah kalom. Ah rian ka van tlun ka computer tlawmpal van tuah deuh hau i mah kha ka van hnu deuh nak ka si. Bantun caan ṭha caan sunglawi Pathian nih a kan pek ṭhan i kan rak hika vaurawng ṭim le rak ṭhabawi bik thawng atu lio caan tiah mipi nan hmai kan rak ṭhu kho. Pathian a min ka thangṭhat. Le vaurawng ṭim hi kan chim tam nawn cang. Kan pa le pipi nih hramthawknak ah thlacam u, donghnak ah thlacam in donghter u ti kha an kan cah lengmang. Le hi hi Pathian nih kan pa le sinah a chimmi bia a si ko ti kha kan thinlung ah a um ve. Cucaah cun hramthawknak le donghnak hi Pathian sinah thlacamnak in kan caan kan thawk lai ti kha kan timi kha a si caah khan hika hin Pastor Bawi Bik Thawng nih thlacamnak tein van kan thawk piak ta law cu khawh cun a dang biaruahnak le thawngthanhnak tete ah caan kan van peh ṭhan te lai. Siseh thlacam hna usih. A lian vel ngeitu a nungmi kan Pathian kan mi vialte kan Pa tuzaan atu caan zongah Bawipa kan Pathian hi ka Vaurawng team nga he hmunkhat ah kan miphun dothlennak kong ah zeitindah thazaang kan lak ṭi lai timi hmunkhat ah i ruahṭinak le Bawipa kan Pathian saduhthah ṭinak caan ṭha na kan pek ṭhan caah Bawipa na sinah lawmhnak bia kan chim. A bik in Bawipa nih hin ni chun caan tiang hi Vaurawng team lam a hruaitu hna le zanchiar tein dongcat lo tein a ṭhutter khotu hna lam hruaitu hna Bawipa nangmah na si ca zongah na sinah lawmhnak bia kan chim. Na fale dihlak hi Bawipa nangmah in thluachuahnak pe chin hna law Bawipa kan Pathian hmailei zongah atu bantuk tein pehzul tein ṭhawnnak le damnak he lunglawm tein thanuam tein Bawipa tihin tlang an au i cuticun kan miphun le kan ram caah bik in Bawipa kan ram dothlennak caah Bawipa kan Pathian thinlung thazaang ruahnak chuah chin khotu le a kan funtom khotu a kan dirkamh khotu an si chin khawhnak hnga ding caah Bawipa nangmah nih lam hruai hna lo bik in tuzaan ni caan kan hmannak zong Bawipa na thiang thlarau lam kan hruai law kan chim kan rel mi ni khat i Bawipa kan miphun caah le Bawipa hi kai telmi hna kan ca zongah ṭhahnem santlai mi si khawhnak hnga ding tiang nangmah nih thluachuahnak kan pe law lam kan hruai ko tiin kan Bawipa Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan i lawm tuk Dr. Bawi Bik Thawng. E a rak kan zohtu mipi tu zan hi ka Dr. Bawi Bik Thawng a rak ṭhu i Vaurawng team nih a si khawh chungin hika hmunhma ah hin kan pastor te paohpaoh Pathian rianṭuantu a simi hi kan sawm khawh hna i kan chimhruah khawh hna i anmah nih okay an kan ti si ahcun Vaurawng tlang in hin Pathian bia in siseh cun kan dothlennak kong he pehtlai in siseh an sermi te chim cio hna seh ti hi kan saduhthah pakhat a si. I cucaah cun kan pastor te hi kanmah nih kan theih thlu lomi tete zong kha an um lai caah khan mipi hna nih ani ani a um ve timi tete kha thawngthanhnak rak kan tuah pah kho law cucun contract nak te zong kha nan siaherhmi tete hi an um si ahcun an contract nak le an min ti bantuk te khan van kan pe ve u law kha bantuk tete kha kan rak chawnh ve hna lai i hika hmunhma hin thazaang hmunkhat tiah la ṭi dingin caan kan hmang ṭi lai. Khakha kha Vaurawng lei nih kan i timhmi pakhat kan program pakhat chungah kan pastor te focus in kan dothlennak kong ah hin bia tampi thei usih tikah kan hon thinlung chungah a chuak i cucu kan hon ceih tharmi kha a si. Khoika ram, khoika ram kan ti lo. Canada, US, Kawlram chung zong a siseh, Australia khoika ram paoh hmun kip ah ummi Chinmi dihlak chungin kan pastor te kha si khawh chungin anmah nih an thinlung ah a um ve i hika hmunhma in dothlennak kong le Pathian bia he thazaang pek duhnak a neimi paoh kha cu hika hmunhma kaupi in kan onpiak hna kan sia an kan sia herh timi kha ka van thanh ta duh i mipi tu nih kan theihmi hi a tlawm ve caah kan theih lomi an tam deuh caah khan mipi tu nih nanmah le Khrihfabu pastor sinah seh nan pawngkam a ummi pastor sinah seh kan theih nan sia an herh ve si ahcun thawngthanhnak rak kan tuah keu ti kha hawi hlan te ah van cah ta ka duh. I hika hin CJDC i kan chungtuan Salai timi hi line a ṭhat lo caah a rak lut kho lo riin i duhsah in a van i zuam cuahmah ve lai i lut khawh a van i zuam ve lai. Asiahcun hika biaruahnak lei ah caan kan van thok colh lai i kan pastor pa kan van sawm ta lai i amah nih hika hmunhma in a siaherhmi a van kan ruah hmasa lai i cu hnu ah cun Salai timi zong cu rak lut ve te lai. Cucun a dang tete a herhmi tete thawngthanhnak le biaruahnak zong in caan kan hun hmang lai. Dr. Bawi Bik Thawng tu zan ah na kan telpi khawh caah kan i lawm hringhran. Zeicah kan ti si ahcun kan pa le nih hika hmunhma i bia nan chimmi hi a tawi ah siseh a sau ah siseh kan miphun caah hlawknak tampi a um timi hi kan i fiang. Zeicah kan ti si ahcun khualtlawn lam dit a har, i tlawn zong a har tikah hika hmunhma in kan pale nan bia kan ngaih khawhmi hi mipi tampi caah taksa ca lawng ah silon thlarau ca zong ah hlawknak tampi kan hmu a titu hi tampi an um. Cucaah cun atu bantukin tu zan ah nangmah ngei zong kan sin rak ṭhut khawh tik caah hin kan i lawm taktak ti kha na sinah lunglawmhnak bia van chim hmasa ta ka duh ko. Kan i lawm nangmah caan ka van in pek colh lai i na siaherhmi te hawi hlan ah van kan ruah hmasa ta law. Eh, siseh, kai lawm tuk. Hi tuzan hi vauruang ah ka van ṭhu kho ve i kai lawm tuk ti kha hmaisa van chim sa ka duhmi si. I biachim holhrel zong a thiammi ka si lo keimah hi. Cucun chim ding zong khi siseh, chim ti zong khi ka ruah ah khin ka theih tukmi zong khi um lo nain hika vauruang team kum hnih chung nan cawlcanghnak te kan rak zoh lengmang kan rak ngai pah lengmang ve. Cun a bik in tutan ah emergency medical team rianṭuannak hna kan van zoh lengmang ve tikah khin kan thinlung chungah khin kan thinlung chung khan um ngai ve i hi rianṭuannak hna hin hi chungah hin zeitindah kar kan hlan khawh deuh hnga ti bantuk zong kha keimah ruah tuk khan ka hei ruat ve. Cucun Tuan deuh zong ah khan hi Vauruang team ah hin ṭhut ding hi nan rak ka sawm pah lengmang i cun kanmah keimah hi Thantlang kek ka si i Thantlang khua a kangh dih lio i Topi lio zong ah khan Topi ve ding in tiah nanmah lei siseh cun kanmah Thantlang lei zong nih khan an rak ka sawm ngai ko nain kan sining nih a pek lo ruangah khan ka rak ṭhu kho lo i ka ti khan ka rak um i keimah zong ka sia rak herh ngai ve. Cun kanmah Thantlang lei pawl zong nih ka cheukhat nih cun an rak ka mawhchiat ngai ve. Le keimah hi ka hin cungte hi ka i Vauruang timi tu cungte he hin Khrihfabu khat kan si mai kan chat chairman si i bia kan hei ruah tawn i atu i medical team nan rak thok hlan zongah hin ima ko sau te kan rak ruah ma he hin kan rak ruah i zeitindah thok a ṭha hnga ti bantuk zong pawl zong khi kan rak i ruah len ve tawn le zeitindah kan thok hnga ti khi amah zong nih khin hei chim keimah zong nih hei chim ve tawn i kan kan rak i ruah ning khan cun rak kal kho deuh lo kan hei ti cu ti le hika hin Vauruang team nih nan van kalpi tikah hin kan rak ruah ning nak khan tam tuk a tlam hong tling i Pathian nih nan hmurka hman i Pathian nih kan kan miphun sinah rian a ṭuan i atu bantukin medical team emergency medical team rianṭuannak an hin ni tiang hlawhtlinnak kan hmu ti kan hmuh tikah hin keimah zong ka rak i lawm tuk ve i tutiang zong ah hin tutan i ṭhut ding zong hi voi hnih voi thum pi na van ka chim hnu ah khan tuzan hi a voi thumnak a voi hnihnak bantuk khan a hung si le ka hung ṭhu kho ve tikah hin khat le kam cun hmai kan khap lo ngai ti zong kha van chim ka duhmi si i hi rianṭuannak ah hin khuaruahhar in kan miphun chungah Pathian nih rian ṭuan ko nan hmurka hman ko ti ka hmuh tikah tuzan caan zong keimah zong hi Zeihmanh khi ka chim khawh ding lai lo nain kan kan in dirkam ve ko na hna tinak bantuk i mithmai langhnak bantuk i ka van ṭhut ve mi si ko timi khi biahmai ṭhi bantuk hin van chim ka duh mi si i ka van chim ve ko lai i a sau na sau tuk sual sia cun nanmah lei nih khan warning zong van ka pe te u la te amah deuh mah deuh zong kha van ka ti te lo timi te zong kha ka zong ah hin van chim ṭhan zong ka duh mi si. Le keimah hi LBC Mandalay ah khin kum 12 pastor ka ṭuan. 2005 in 2017 tiang pastor ka ṭuan i hi Mandalay ah khin atu i medical team nan tuahmi bantuk mizaw zohkhenhnak timi hi kan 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 tuah ve. Le healthcare ministry tiah min kan bunh i Kawlram chungin a bik in kanmah Chinmi, Laimi a kenkip loin Mandalay ah damlo ruangah thlopbul a rami pawl hna kha kan si khawh tawk kan heh tiah kan rak zohkhenh hna i kan rak tawlrel ve hna. Le pastor kha pahnih kan si i Reverend Simon Thawng Hmul keimah kan si i keimah kha mino deuh ka si tikah kha mizaw zohkhenhnak ah khan biatak tein ka rak cawlcang ve i Kawlram kenkip lam ummi tahchunhnak ah khi Sianram ti bantuk i ummi kanmah Chinmi pawl, Kachin ram ti bantuk pawl, macun khi Kawlram kenkip lo ummi pawl, kanmah Chinmi pawl hika Mandalay i zawtfah ruang thlopbulnak an rak i an rak ka thlopbul tikah khan kanmah nih khan si khawh cu kan rak zoh hna i inn te zong kan sak i inn sakmi zong cozah bawmhnak thawng khan si ka ti khan kha khan mizaw kha kan rak zohkhenh hna. Atu zong ah khin mizaw khi panga pahra pahlei nga ti khi cu an um peng i cuka hmun te ah cun free tein riahnak le free tein ṭhudirnak kha kan tawlrel piak hna i dangdang cu kan bawm kan bawm ṭhan ko hna lai amah tein rawl nih chuan in ṭhudir i amah belte ngaihchia ngai simi cu Laimi cancer kan tam ngai tikah cancer a zawmi pawl khi a kum kum bak in a thlop hna ram tikah khin a cheukhat cu kum thum kum li hna um zong kan um i khati bantuk khan khika khan a thlop bulmi hna khan si. Le cu tikah tu hei chim duhmi cu tutan i atu i medical team zong nan van tuah ve tikah hin keimah zong khi hi rianṭuannak hin ka thinlung khi hei um ngai ve tikah atu bantuk khi tuzan zong ah hin ka van ṭhu ve nak si timi zong kha van nolh ṭhan zong khi ka van duhmi si i kan chim lengmang mi lunglawmhnak hi van nolh ṭhan ka van duh ko mi cu kum hnih chung atu bantukin zan chiar tein dongcet lo bak in hi vaurawng a kan ṭhut piaktu, a kan tlang kan au piaktu, kan pale hna, kan ule hna, cun hla kan sak piaktu kan farle vialte hna zong hi nan cungah kan i lawm tuk, upat kan in pek hna ti kha tuzan zongah hin kan chim ṭhan le kan nolh ṭhan ka duhmi si. Pumpak in pawcawm kawhawlnak rian ṭuanmi cio nan si mah rian ngeih ciomi cungah atu bantuk i hi rian van khin i zan chiar te suimilam pahnih chung lengmang bang van ṭhut timi hi hiti ruah tikah han khuaruahhar bak khi si. Thil khuaruahhar pakhat bak khi si ti khi kei cu ka chim pengmi si i hi vialte hi kum hnih chung vialte nan ṭhut khawhnak kan ṭhut khawhnak hi Pathian thawng an si. Nanmah zong Pathian nan umpi hna ti ka hmuh tikah tampi ka lawm. Pathian nih lam an hruai chin ko hna seh ti zong van chim ka duh, upatnak kan i pek hna ti zong kha ka zong hin van chim ka duhmi si. Le tutan i medical team kong he pehtlai zong hin ka thinlung chungah um ngai ve mi cu mizaw i zohkhenhnak nak khin keimah nih tuan caan han focus deuh bantuk ke van chim van duh ngai mi cu kan ralkap hna ai hliamtuar mi pawl, hliamtuar mi pawl, kut ke tlamtling lo mi, pum tlamtling lo mi pawl zohkhenhnak ah khin dah thazaang ka chuah deuh hnga timi ka thinlung khin ka hei ruat ngai ve le cucu tuzan caan ah khin biapi deuh khin van chim le van langhter ka duhmi khi si. Le miphun le ram caah nunnak pemi, nunnak thapmi in si i an nunnak pakhat te an ngeihmi kha kan miphun caah nunnak thap in rian an ral an dohnak, ralhrang an dohnak ah tu bantukin an kut an ke, an mit, an pum an pek i atu bantuk i pumtlang ding lo i an hung si tikah khin kan miphun nih hin hi hi hna pawl hi kan philh sual hna lai i anmah ton in kan tonter sual hna lai ti khi ka phan ngaingai mi khi a si ve. Zeihmanh khi tuah pi khawhmi, tuah piak khawhmi khi ka ka hei ngei lai lo nain ka thinlung ka sernak he kei chim duh ve mi khi si i hi hna pawl hi zeitindah kan thazaang kan pek hna lai, zeitindah zeiti lam in dah kan bawmhchanh khawh hna lai, kan dirkamh khawh hna lai ti khi biatak deuh khin kan ruah i thazaang kan pek hna ding ah khin ka van chim le van langhter ka duhmi khi si. An nunnak kan tun kan tunmer ṭhannak hna hnga ding, kan sersiamnak hnga ding caah hin biatak tein kar kan hlan hau ko ti khi van chim le van langhter ka duhmi khi si. Le atu i Vaurawng team i nan kan tawlrelpi mi ah khin medical team ti a si tikah. zapi huap in a tlangpi huap bantuk van si tikah khin anmah ca khin tattat tein a hlei deuh te van tuaktannak van tawlrelnak khi van kho seh ti khi ka van duhmi khi ka van chim dihmi cu a si. Hi tahchunhnak ah atu ah Kawlram ah zong ah hin PDF pawl khi an um ve i atu kanmah kanmah kan ralkap pawl bantuk hin a hliamtuarmi hliamtuarmi pawl kha tampi an um ve. Cun a thimi zong tampi kha an um ve. Le kanmah zong hi a thimi tampi an um ve tikah a thimi hna kha cu zeitin hmanh kan va tuahpiak khawhmi hna kan um ti lo i hmailei ah hi kan dothlennak kan tei te tik tu ah an anmah philh lonak ah thil tampi zong kan va tuah kho ti hnga i tahchunhnak ah an kaltakmi an chungkhar hna zong khi hnemhnak in thazaang pek lai bawmchannak zong khi tampi kan va tuah kho ding khi tampi um te ko lai ti khi ka ruat le atu lolo se i kan tuah khawh hnga dingmi cu tu i kan ralkap pumtlamtling lomi hna zohkhenhnak ah hin zeitindah kan tuah khawh hnga ti khi ka van chim duh ngaimi khi si. Le tu ka van chimmi PDF pawl pawl zong khi atu bantuk i ralram ah ralhmun ah raltuknak ah a thimi tampi nung bantukin a hliammi tampi nung ve i kut ke bel bulmi tampi nung ve i kha hna pawl kha a si khawh chungin an zohkhenh ve nak hna khi tampi nan theih cio lai tiah ka ruah. A si khawh chung kha hna pawl kha an zohkhenh hna i khi chungah khin pakhat te i zoh kanmah zong nih kan cawn ve a ṭha ṭha ngai hnga maw tiah ka ruahmi cu kha ai hliam tuarmi hna chung khan anmah le an pahrang an talent cio mu anmah le an thiamnak cio ah khan zeidah kan kan tunmer hna la kan sersiam hna la ti kha heh tiah an i zuam i a dang cu tampi kan thei kho lo nain IT lei a thiam deuhmi tahchun ah computer hna lei hna a thiam deuhmi pawl khi khi hna pawl khi hmunkhat ah an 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 chiah hna i hmunkhat ah an umter hna i kha hna pawl kha ṭha tein computer an cawnter hna. Tahchunhnak ah IT fimnak pawl kha heh tiah an cawnter hna i kha an cawntermi hna pawl nih khan media lei kha biatak tein ṭau in an lak i atu ah Kawlram ah a lar ngaimi click to donate in timi hna khi an van tuah tikah khin zeitluk in dah phaisa an hmu, zeitluk in dah mipi nih an dirkamh hna ti khi kan zapi te nih khin kan theih ko lai dah tiah ka ruat. Le khi click to donate ti an tuahmi ah khin Kawl pawl can nih cu a miphun tam miphunpi zong an si ve tikah mi tampi nih kha click to donate an ti an tuahmi app kha an rak kau cio i an rak hmeh cio i tahchunhnak ah game tete hna khi an tuah i kha game zong kha heh tiah mino pawl nih khan an rak ka celh cio i kha an rak ka celhnak ah khan Cawngya te pawl hong lut mi chung khin Google nih khan phaisa a pek hna i khi chung khin phaisa tampi an hmu i khi an hmuhmi khi atu i PDF pawl kan timi pawl bawmhnak i an hmanmi khi a si. App an tuah i cu app chungah cun website tampi kha an khumh i cucun tahchunhnak ah hlasami pawl hna zong kha anmah kawl in timi mupai khun timi ṭinnak nawl kha an app chung an website chung i khumnak nawl kha an hal hna i kha chung khan an khumh hna i khati khan kha app kha chungah khan heh tiah kha app kha an zoh piak hna. Phone ah kan chim si ahcun kha an YouTube page zong kha phaisa lut kho ding an tuah, cun app zong kha phaisa lut kho ding an tuah i kha chungah khan mipi nih khan rak hme cio ka ti khan rak zoh cio ka ti khan kha chung khan phaisa kha tampi lut ti kha kan hmuh. Le kan hnu le khan khati app a tuahmi pawl kha cozah nih heh tiah a dawimi hna cu mu tahchunhnak atu i ralkap pawl i phone Kawlram an check lengmang mi hna khi kha app kha um um lo ti kha daw biapi an check mi si ko cu tahchunhnak ah mu le kha app kan hmuh sual si kan tlaih bak kha si ko, thongthlak bak kha si ko le kha kha te khan heh tiah an tuah i kan hnu lei khan minung cu family pakhat an tlaih mi hna an um i cu an tlaih mi cu amah ralkap bang nih khan kan tar i cu an tar mi zeidah kan hmu kho kan ti si ahcun innchungkhar pakhat bak ah phone pali le computer pathum bak khi an tlaih ko hna cu. Cu cu phone cu an phone cu kan zoh tikah khin phone ṭha zong khi phone chia tete khi si ko. YouTube play nak ding i a zami pawl mu phone chawnhnak zong ṭha tuk lo pawl ti bantuk pawl kan si cun computer zong kha PC computer khi pakhat si a chia nawnmi khi si cun laptop zong kha chia nawnmi kan si hna i cu an tlaih hna le kei cu num khat khan ke ai manh mi paoh nih khan kha an click to donate timi app khan rak kau in rak zoh piak hna mu cun YouTube khan rak kau piak hna te khan kha chung kan phaisa kha a luh tikah an chim tawn mi cu a caan caan le cun dollar in thong sawm nga thakhat ah thong sawm nga thong sawm ruk a luh caan zong um ti si cu mu khi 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 click to donate ti an tuah an tuah mi ah khin le cu ka zawn zong ah cun a biapi an hman hnet lui ka van chim mi app kha cu a tuahtu app a tuahtu kha cu expert midang khan si ko nang kha app development a tuahtu pawl cun atu kan van timi YouTube te pawl nih hla te pawl hla van ṭintu pawl khi an YouTube te pawl update tuahtu pawl kha tu kan timi hliam a tuarmi pawl an ralkap pawl khan si ti kha an an sining kan zoh tikah khin an zapi cu kan theih thlu lo nain a tam deuh cu mah kha pawl an si ti khi kan hmuh khawhmi khi si. Le cucaah cun kan dir ve zong atu ah tutan ah hi bantukin atu ah ral ralhrang dohnak ruangah kan kan ralkap hna hliam tuarmi lei kut ka tam ding lomi hi tu hi nanmah nih hin data tha tein na ngeih ko la tiah ka ruah. Zeizat kan si cang hnga mu. Le kha khan a cheukhat cu kut bulmi zong an um i a cheukhat cu ke bulmi zong an um i cheukhat cu mitcaw mi zong an um i cheukhat cu hnachetmi zong khan an um i ka ti khan kha a tlamtling lomi hna pawl kha zeitindah ka kan zohkhenh khawh hna lai i atu ka van chimmi anmah le an pahrang cio anmah le an thiammi cio ah khan van cawnter ṭhannak le anmah pawcawmnak ca zong ah ṭha kho dingmi cucun miphun ca tiang le atu kan dothlennak ca tiang zong ah atu Kawl pawl ka chim bantuk khan PDF pawl ka chim bantuk khan hrangtlai an hman ṭhan khawhnak hnga ding caah khin kanmah nih khin dirkamh ding khi kan rian kan rian kan ngei ti khi ka van nolh ṭhan lengmang duhmi cu si. He cu ahcun a pakhatnak ahcun mah hi kan tuah khawhnak hnga ding caah hin a pakhatnak ahcun a herhmi cu data collection kha si, data chiah kha si. Le ka ruahnak ah tu ah hin Vaurawng nih hin kha hliamtuarmi kan ralkap pawl cazin kha nan ngeih ko lai tiah ka ruah. Le kha an min kha data kha ṭha tein kan chiah i pakhatnak ah an min cun an kum cucun an i khawn dihmi tahchunhnak ah a ke bulmi a kut bulmi a mit cawmi ti bantuk pawl maw hna chimmi ti bantuk pawl kha an i khawn denmi cucun pehtlaihnak sorry an khua an khua an chuahkehnak pakhatnak ah maw an chuahkehnak cucun an umnak cun an thiammi cu dah si tahchunhnak ah music thiammi si maw tahchunhnak ah hlasak thiammi si maw tahchunhnak ah asilo si le computer hna thiammi si maw ti bantuk pawl an thiammi dah si timi kha pakhat cucun an huammi zeidah an huammi si timi kha tahchunhnak ah tu ka ti bantuk khan serem hna si maw tahchunhnak ah zuk suai hna si maw ti bantuk maw cu music hna si maw ti bantuk pawl kha an an huammi zong kha kha zeidah si ti kha ṭha tein ṭial cun pehtlaihnak kha ṭha tein tuah i pehtlaihnak ah khan email le phone le ti bantuk pawl kha ṭha tein kha data kha ṭha tein kan i chiah i kha kan ralkap pawl kha khoika khoika an phak paoh zongah pehtlaih khawh ding khin kanmah nih khin data khi kan i chiah hau ti khi pakhat ah van langhter ka duhmi si. I ka han cung te kan i ruah tawn tikah khin an i thlopbul i an dam khin cun anmah le khua cio an kal ko tiah a ti i kha tikah khan atu kan timi data kha van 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 pi ngaimi kha van si. Le kha tikhan kha hna pawl kha ṭha tein data kan lak i anmah le sin cio in khan zeidah kan tuah kan tuah piak hna ti kha ka hin kan ruh kan ruh hau ti kha van chim ka duhmi si. Le cu chungah cun hi ka hin keimah nih hai le bantuk te khan van langhter ka duhmi cu kan tuahter khawhmi hna cu computer IT le cawnnak kha kan tuahter khawh hna. Cucun thil ṭhi zong kan tuahter khawh hna. Le ṭha tein kan cawnter hna si ahcun hmailei tahchunhnak ah fashion designer zong khi an si kho ta an va si kho kha. Cucun seh remh lei seh thilri remh lei ti bantuk maw tahchunhnak ah mechanic ti bantuk hna khi a thiam mi si maw. Cucun atu ah kan darung hna khi tahchunhnak ai rawk lengmang tikah khin darung remh te pawl hna khi a thiam mi si ahcun an um hmun in khi pawl hna kha tahchunhnak ah kan kan lak abai ṭau kan lak piak hna i darung rem le tuah zong khi tahchunhnak ah amah nih khin ṭau a lak khomi an um la tiah kan hei sei. Tahchunhnak cun mitcaw mi hna an si ahcun tahchunhnak ah mitcaw mi hna an si ahcun massage nak hi cawnter hna usih tahchunhnak ah mu. Kawlram ah khan lar ngai mi cu mitcaw pawl massage ka dawh a thiam a thiam bak mi si cu mu. Le massage ti tikah khan khi vai khi tak hmeh le massage sawh si loin thahri hmeh tiang zong khan thiam khawhnak ding ding zong khi cawnter khawh kan si hnga tiah ruahchannak ka ngei. Le kha bantuk pawl kha kan tuah ve kan cawnter hna i rukpiak mi rem ti bantuk thahri thahri meh ti bantuk tia zong khi an va thiam kho hnga. Cucun kha mitcaw mi pawl kha audio engineer zong si kho ti kha kan hin a ruahchannak ka ngei. Audio engineer zong kan siter khawh hna kha kha mitcaw mi pawl kha mu. Cucun make up zong tahchunhnak ah ṭamh ṭamh moih ṭamh ti pawl make up ti pawl zong khi cawnter khawh si cun hmanthlak ti bantuk mu photography hmanthlak ti bantuk pawl zong khi cawnter khawh si i cucun an cawnnak a san si anmah nih huam si ahcun architect le tahchunhnak ah engineer designer te zong man khi a si kho ding mi khi kan nau le khi sorry kan ralkap pawl khi tampi an um ko ti khi khi kan kan beisei ngai mi khi si le khan hna pawl kha zeitin dah kan bawmh khawh hna lai timi kha kan nih nih biatak tein kan ruah khi hau ti khi a pakhatnak ah hin van chim ka duh le a van sau pa le van na din tan van pe tia tha ma pu moi. Elo elo ko. Ka van pe la ma ma. Na van pe dol ko lai. Nang nang a tha tuk tha tuk. Ah baya. Si. Na van pe dol lai atu i na hon ti mi pawl ah data tete ti bantuk pawl kha cu a herh mi kha cu a herh ning khan kan nei dih kan nei dih ko. I tahchunhnak ah Hakha CDF ah ani cun Thantlang CDF ah ani CNA ani Lautu CDF ani ti bantuk Yaw PDF ani KKG ani ti bantuk kha tha tein khi ka lei ah khan an fel tuk le kha pawl list kha cu kan nei dih cikcek hram thok in nihin ni tiang. I atu i na van kan halmi nan nei lai tiah ka ruah timi kha kan nei dih le atu na idea pawl kha a tha hringhran i atu kan hnulei te zong zei mazat te cu ceihmainak cu kan nei pah le anmah Delhi lei lai Aizawl lei ti bantukin kha bantuk training pawl tin batak te khana pawl hmailei an pum pawcawmnak ca khan zeiti bantuk dah kan kalpi khawh hna lai tiah kan van ruah pai atu na hon chimmi pawl kha le na chimmi theng kan si lo na khan hmailei zeitindah an khuasak tintuknak caah ruah awk a ṭha hnga ti kha ruah pah si atu a ra laimi zarh hi i ton ṭhan ding kha si. Le kha bantuk tete training na ti bantuk tete kha le kha vialte van i otnak le van i timhtuahnak vialte zong kha budget lengmang kha a hon hau hmasami kha si caah khan tu zong i biatak tein tutan hi pical taktak i tlang kan hon aunak cun a rauh hlan ah Khrihfabu vialte zong ca van pek dih thawng van theihter dih kan dirhmun kan data vialte mitcaw pa zeizat an dah an si kebul cu zat dah an si kutbul cu zeizat dah an si zei bantuk tiang cin dah timi tiang vialte zong kha vawlei cung i ummi Khrihfabu dihlak maw hruaitu hna dihlak sinah khan kan data pawl zong kha ṭha te phakter dih tiang zong kha kan i tim le hmailei i pi ca tiang i plan kan neih khawh nakhnga ding ca zong kha atu i na hon ruahmi bantuk chuah khawh nakhnga ding ca zong ah khan kan pale pawl nanmah ban ti bantuk pawl tete zong ruahnak kha le hmun khat zong ah meeting zong van tuah ṭi i ramkip i kan pale pastor te tete zong hi kha bantuk i van i ton i hi hi van tawlrel ṭi ding hmailei tiang zong kha thinlung ruahnak ah cun a hon um i a ṭha taktak na hon chimmi kha na pe rih lai kha bantuk kha si. Update kan neih mi te um maw hotel nih? Kan ca kan nei lo he pumai. Eh. Yak te nei maw? Ve lo. Zahan zan ah hong lut mi ka van kawl ta lai e. Khat ka masi kha chikhat te. An zan ah kan Ka van hmu kho rih lo. Umawi ka van kawl la lan hnu ah ka van than ti lo ah zahan zan rak lut mi nan. Siseh. Ah, cuti a si ahcun ah siapa na van pe rih lawlaw a hau ko ah a ṭha ko. I sia timi zong khi tlawmpal cu a rak ka rak lut kho te ko lai te khan a ti cah khan a line kha a chiar a um lo rumro a ti le. Nangmah nih van pe lawlaw ko a ṭha tuk na bia ngaih kha kan van Siseh, chim deuh rih lo. Sau lak te ka van chim cang nain a van chim hlan kom lo te kan hawipa Tim zong cu hung lut ve te sala kar lakah le kha khan atu nih van van chimmi kha fan kawlnak kha van biapi ngai le fan kawlnak zong ah khan zeitindah kan i bawmh cio la ti kha ka thinlung chungah khan thei ruat ngai ve le Pakhat te van lakter ka duhmi cu tahchunhnak he va si le mah le mah vai vai kha va si hlah selaw Thantlang a kangh dih i kan ralkap pawl nih durung an rak hman hman an rak thawk ka khan CDF i hruaitu simi kan nau le pahnih nih vai ko bawi computer na kan cawk piak la tiah an rak ka ti. Le nan ke nan zung i hman ding si ahcun kan cawk piak ko hna la van catialnak hrawnghrang zami Nan deng mi te kan zum ve ko lai tiah ka rak ti hna. Aw a si ko na kan cawk piak ko lai tiah an rak ti le a siat vai zet da sing ha kan chawn ṭhan ti la ka ti hna le a hnu van ka chawn lan ka ti mi cu ko bawi vai ah atu hi darung darung kan van thret cuahmah le kan vai hmanthlak nak ve nak kan van hman cuahmah le tu hi darung mok nak ah darung mong kho mi computer tha mi kan duh ko a tha mi rak kan cawk piak ko zei kan ti hnga tiah an rak ka ti le kai zuam ve le vai ka rak cawk piak bal ve hna darung vai darung mong kho mong nak zong tha ding mi cun anmah rianṭuannak zong tha ding mi ti khin laptop pakhat hi ka rak cawk piak bal bal ve hna Na hei chim duhmi cu kha khi ti rianṭuannak i porhlawtnak a si loin hi kan ralkap hna ai khong ding hna fan kawlnak ding ca zongah hin kha bantuk tete khan khi kan kan tuah kho ko tiah ka ruah. Tahchunhnak ah atu kan van timi kha minung kan van tam ngai tikah khan atu kan timi data kha ṭha tein kan nei dih ko lai caah khan kha pumpak cio i anmah nih an interest mi anmah nih cawn an duhmi an thiam hnga dingmi an cawn khawhnak hnga ding caah khan ṭha tein kanmah nih khan kan tawlrel vai kan tawlrel pi hna lai i tahchun ah keimah he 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 sin ning law keimah he Thantlang ka si i tahchunnak ah IT cawn ka duh IT cawn ka duh tikah kha si ahcun na huam tak man cung kho maw ti kha ṭha te khan biahalnak kha neih si hnga i a ka cawn ko la ti si ahcun kha a cawn hnga ding ziat ding hnga ti kha tuah vai an ka tuaktan pi lai an ka tuaktan pi lai i cu hnu ahcun mah hrawng mah hrawng dih hnga ti hrawng hrang a van fian hnu ah khan kha si ahcun hodah na chungkhat an bawm kho ding hnga maw ti kha vai kanmah nih khan kan vai kan kawl piak ko hnga amah khan amah te kawl ti si lo in mu kha na chungkhat chung ta chung tu ti bantuk khan computer an cawk piak kho ding mi an mi el ko la ko hodah na chungkhat um ti kha kan ti an ka ti ko hnga keimah nih khan ta chun nak ah ah ani ani um ko ti bantuk mah le mah he ani niam mi kha mu kha pawl zong kha kan chim lai i kha khan kanmah nih khan amah nih khan amah pumpak a vai chim sawng kanmah nih khan kha zei kan ti hnga mah kan naupa mah kan ralkap pa hi ma ti ma ti ma ti kan timtuah piak mi si i hi te hi na ti piak kho ma ti bantuk pawl kha kha amah chungkhat lila zong kha bawm kha va hal piak khawh i kha te khan va ti khawh khi alam ko tiah ka ruah. Mah ti i bawmhnak i hal timi har ngai le kha ti kan hal piak si ah khan cun tampi khi kan tuah khawh la tiah ka ruah. Cun amah chungkhat an um lo si ahcun a khuami zong hal piak khawh si tahchunhnak ah keimah Thantlang ka si i keimah Thantlang keimah Thantlang atu tahchunhnak Thantlang funtomnak kan nei ve ko i kha Thantlang pawl hi hi siabawi hi macu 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 tuah piak kan duh nain fan kan kawlnak kan har deuh caah nanmah nih mah te nan van ti piak kho hnga maw timi timi kha kan ti hna si ah khan cun an kan el bak lo ti kha pei kan beisei bak ko. Le kha kha ti bantuk te khan zapi huapi va kawl kha cu kan kawl ve ṭhiamṭhiam ko lai anmah pumpak he pehtlai mi tete ti bantuk pawl kha kan kawl piak hna kan tuaktan piak hna si ah khan cun lam khi tampi um ko ti khi ka thinlung chung khan ummi khi si. Le kha ti khan fan kha kan kawl piak hna lai i kha kha fan kan kawl piak hna hnu khan anmah cu ṭha tein bia kan tiam ve hna lai ṭha tein kan kan ti la kan chim ve hna lai kha ti khan rian kha kan ṭuan kho ko hnga tiah ka ruah. Cucun a bu rianṭuannak zongah khan atu tu kan pu Moin van chim bantuk khan a bu dei da fan ko la timi kha zong kha hei tiah kan tuaktan lai i tahchunhnak ah CHRO hna zong khi ṭha tein kan kan chimh hna hnga i anmah zong nih khin an nih khi INGO tampi he ai pehtlaimi a theimi si tikah CHRO zong nih khin atu kan timi disable pawl bawmchanhnak dirkamnak i funding tuahmi tampi khan theihmi an kawl tahchunhnak ah le INGO tiang zong khi anmah nih khin connect khin kan tuah piak hna i asilo sile ka han tahchunhnak ah ramthumnak i ummi kan pa le ti bantuk kan ui ti bantuk pawl kha theimi tampi an ko lai khana pawl nih khan hi INGO ti tiang he zong khin connect i tuah khawh i riantuannak khi a kal khawhnak ding caah khin lam um ko ti khi ruahchannak nganpi he khin van chim ṭhan le van van langhter van nolh ṭhan zong khi ka duhmi khi si. Le kha kan fan kan kawl fan kan kawl lai i kha fan kan kawl mi chung khan kha rian kan ṭuan rian kan ṭuan lai anmah zong kan kan i tinhmi bantuk in an tin khawh nakhnga ding caah kanmah zong nih forhfial thazaang pe kha kan zuam ve hna lai i anmah le an interest mi a si ve tikah anmah nih an thiam pah ciami zong si ve tikah kha kan rian kha kha kan cawntermi hna khan tlamtlinnak kan hmu hrimhrim ko lai ti kha ruahchannak nganpi ka ngei. Cucaah cun IT a thiammi computer a thiammi kan timi kan naule pawl kan ralkap pawl kha atu kan ti bantuk khan kan cawnter hna lai kha kan cawntermi hna nih khan website hna an kan tuahpiak lai. Tahchunhnak ah website hna an kan tuahpiak lai i atu ka van timi click to donate an timi bantuk bantuk pungsan i fund kawlnak zong kan mah nih khan an kan tuah piak khawh. Website an kan tuah piak lai cun kha website zong kha update in tahchunhnak an tuah peng lai. Tahchunhnak ah C atu ah khin CNF CNA zong khi website kan nei ko nain kan duh ning tluk in update in tuah kho lo cun tahchunhnak ah mu. Khi bantuk tiang zong khan mah nih khin update khan kan tuah piak lai i ṭuanvo kan lak piak lai kan miphun cungah khin tampi an mah nih khan IT lei khin an kan dirkamh ti lai ti khi ruahchannak ngan taktak khi ka nei. I kan hmailei ahcun kha hna pawl kha kan Chin miphun dihlak ca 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 tiang in zong khin santlaimi khi an si te hnga ti khi ruahchannak kan nei. Kha website chungah khan tahchunhnak ah kan miphun kong kan kalchia kong ti bantuk kan miphun kong zong kha tampi mah nih khan an kan ṭial piak la. An khum la website website chungah khan mu. Cucun mino nih an rel duhmi tete tahchunhnak ah capar ti bantuk, cun novel ti bantuk, cun cartoon ti bantuk te zong kha mino nih an rel duh hnga dingmi te kha heh te an ruah lai cu ṭial thiam ve khan an connect hna lai i khati khan anmah nih khan kha website zong kha an kan tuah piak lai kha kha kan website kha kan miphun ca i resource pakhat a si lai kan record pakhat zong si lai cun kan rel pengmi zong si lai i phaisa kan hmuhnak zong si lai ti khi ruahchannak khi kan neihmi khi si. Cucun YouTube channel zong kan tuah an kan tuah piak chih fawn lai mah mah IT thiammi pawl nih khan. Le atu ah khin Laimi pawl nih kan kan hla pawl kan music pawl khi YouTube ah khan kan va chia sawh le anmah YouTube nih phaisa lak dih cu mu. Le khi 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 pawl zong khi kan mah YouTube channel khan kan tuah piak lai i anmah nih khan mobile kha an nei lai i hlasa pawl zong kha mobile zong kha hal khawh tawk khan an hal ve hna lai i anmah nih khan kha YouTube YouTube ti kha kan van click i phaisa lut mi paoh kha kan Lai hla paoh kan Pathian hla paoh kan Chin hla paoh kanmah ho paoh nih an click ah khan YouTube nih lakkan phaisa va ngah ti lo khan kanmah sinah khan phaisa kha hong lut kho ding khin kan tuah khawh la ti khi ruahchannak ka nei. Studio khat zong studio zong kan tuah lai kha studio ah khan atu i kan timi vialte YouTube i an thlah hnga dingmi vialte zong kha kha studio te khan anmah nih khan an um mun in an kan tuah piak lai i hla khumnak zong tahchunhnak atu biak te pawl bantuk hla an chuah lengmang pawl zong kha anmah nih khan kha studio khan hla kha an kan chuah piak khawh te hna ti khi ruahchannak kan nei i cucun atu kan ti lengmang mi kan Chin miphun tuanbia zong kha tahchunhnak ah cauk in ṭialmi pawl he atu chan ahcun ṭhut i rel kha human nih khin kan huam cio lo tikah ngaih khi kan duh cio tikah kan Lai tuanbia cauk in ṭialmi zong khi an kan rel piak lai i audio an khum lai ma kha an khummi kha kan um hmun in kan rel kho lai kanmah nih kan ngai kho lai tahchunhnak ah mu Lai tuanbia ti bantuk tahchunhnak ah Dumang le Darlin tuanbia ti bantuk pawl te hna mu riandang tuanbia ti bantuk pawl hna zong te anmah nih khan an rel lai aw khan khum lai kha an khummi kha YouTube ah kan chiah piak lai i kha website kha kan chiah lai i kha kha kan nih nih kan um hmun kan ngai kho lai i kha YouTube ah khan kha record zong kha tang lai i cun phaisa hmuhnak zong ah kan hman khawhnak dingmi kha si ti kha khan ka thinlung chung ummi kha si. A si khawh cun Bible tiang hmanh zong khi an kan rel piak lai i mah kha audio kha kan tuah piak lai audio Bible kha app in kan tuah lai tahchunhnak ah mu khati khan tuah khawh ding tiang hmanh khi ruahchannak nganpi um ko timi khi ka zun ah khin van chim ka duhmi khi si i Vaurawng zong hi dothlennak kan dih tikah cun ai din te ding a fiang. Le khei vaurawng ai din te tik zongah hi atu kan timi kan ralkap pawl nih hin pehzulh in in vaurawng zong hi an van pehzulh te lai i kan kan miphun lakah media in a kan hruaitu media dia nak a kan pehtlaihtertu le a kan dirkamhtu kha anmah he an hong si te hnga i vaurawng a um ko rih bu zongah vaurawng dirkamhtu khan mah kha mah kha an si ṭhiamṭhiam hnga ti kha ka zawn ah hin van langhter ka duh van langhter ka duh mi si i hmailei ahcun dothlennak kan dih te tikah kan kan Chin miphun ah kan Chin ram ah hin TV station zong kan ngei ti la cun radio station zong kan ngei ti lai i kha vialte ca zong khan anmah kha radio um radio si cia lai i tahchunhnak direct in TV station zong kan tuah kho colh lai cun radio station zong kha kan tuah kho colh lai kha khan anmah pawl nih khan an kan dirkamh colh ding khi a si ti khi ruahchannak tampi ka van neimi khi si i cun mechanic tampi kan nei hna lai. Kha kan mechanic pawl nih khan tahchunhnak atu ah kan khem ah khan an um lai i kan meithal le kan hriam kan hriamhrei vialte remh ding vialte an kan remh piak dih lai i hmailei cun meithal zong anmah nih khin an ser te lai tahchunhnak ah mu ziankuan zong an kan ser piak te lai ti tiang khi ruahchannak khi an cungah khin kan ei le cu vial kha vialte kha an kan an, an kan tuah piak khawh nak hnga ding caah khan atu ah hin kanmah nih atu ah hin. kan sersiam khawhnak hnga ding ding lam kha kan kanmah nih hin kan kawl hau ti kha ka zungah hin van langhter ka duhmi si i cun atu i kan kan darung team tiah kan timi zong khi kan darung team zong ah khin anmah pawl khi pahrang mi tampi um ko lai tiah ruahchannak ka nei. Anmah pawl zong nih kan darung team ah biatak tein an nih cu hmun thu an si cang lai i an hmun bak in kha darung kha zeitin dah kan tuah ṭhat lai dah kan rem ṭhat lai ti kha heh te risa an tuah peng lai an um hmun khan kan darung team zong khi anmah nih khin tampi khi an ṭhanchoter khawh te la ti zong khi ruahchannak ka nei. Le cu vialte cu kan nih nih kan tuah khawh nak hnga ding caah an tuah khawh nak hnga ding caah khan kan si khawh tawk in kanmah nih hin dirpi hna usih sersiam hna usih lamkawl piak kho hna usih law zeitindah anmah zohkhenhtu zong cu vai group zong cu tahchunhnak ah team zong cu kan va ser ko hnga maw tahchunhnak ah maw ti bantuk pawl kha ka zung ah hin van chim ka duhmi khi si le van sau ngai le mah vial kha van si rih seh te kai lawm. Hmm. A ṭha, a ṭha tuk siapa na kan chimhmi, na kan ruahmi ṭha taktak. I atu i kan ralkap pawl hliamtuarmi hna hi na chim na chain uh, an pasal an nusal tuk. An pasal an nusal tuk tikah miphun dawtnak le zawnruahnak kha fak tuk in an neih tikah zeitluk i an ke a bulbu, ke hnih i an bulbu, kut hnih i an bul, mit hnih a cawmi ti bantuk tete zong an thinlung put le interview tete an tuah hna tikah bia an hal hna tikah hin santlaihnak kha kan nei tuk rih ti kha an chim peng. Kan miphun caah hin santlaihnak tam tuk kan nei rih, kan tuah khawhmi paoh tuah ding in kan i tim rih. Atu hi miphun ca kan rianṭuan donghnak a si hrimhrim lo ti kha an chim ciomi kha si. An lungṭhawng taktak. Le atu ti bantuk na ti bantuk in khan hman awk an ṭhat khawhnak hnga ding caah khan hetchet tiah kanmah lila nih van dirkamh i hman khawhnak hmunhma chiah i hman kho ding in anmah kha a van sersiam ṭhan kha cu mipi lei kap i kan rian kha a van si ṭhan ve cang i tuzan na chimmi hi a dik taktak a herh tak mi lawngte zeipaoh atu in hon chimmi vialte caah khan san a tlaimi lawngte an si dih. Hlan lio cun ke ke hnih bul, kut kut hnih bul, mit mit hnih caw hna cu kan nih Laimi dirhmun hna le bang cun santlaihnak nei tuk lem lo a nei tuk ti lem lomi dirhmun nak hin kan rak ruah men ko hna hnga sinain nihin ni vawlei fimnak ram le ṭhanchonak ram dirhmun zoh ahcun ke ke hnih bul zong kha midang tluk tein rianṭuan khawhnak a nei ko kut kut hnih bul zong mit mit hnih caw zong mi kha kha tuah kho lomi kha an nei ti hrimhrim lo le kha vialte kha atu na chim bantukin mipi tu nih kha bantuk an i chuah khawhnak hnga ding caah khan van dirkamh i van sersiam ṭhan tu kha an hau ve i biapi kha mipi lei kap nih zeitluk in dah kan sersiam khawh hna lai ti kha biapi ngaingai mi si tuzan ah na van kan chimhmi na kan ruahmi pawl hi a biapi taktak cun kan dothlennak a va dih tik i ram a va ṭhat tikah khan cun a cozah nih maw pakhatkhat nih kha bantuk tiang kha cu ṭuanvo lak in tawlrelnak kha cu a va nei te hnga i a bik in tu kan dothlennak caan lakkar chung i an um ṭhutto ning le an ei an din ning tiang i an pumpawcawmnak tiang vialte kha cu emergency bantuk in atu bantuk i mipi nih van zuan hnawh i van ruah kha an hau hrimhrim mi kha si. An tlawm ti lo atu hi an tlawm lo an ṭhahnem an tam ngaingai. I zan fate hi ka update an rak kan pek tawn ko kha i a zat chiah kha keimah nih cun ka chim te lo an chim lengmang ko i i an tlawm ti lo. I hmailei zongah kan dothlennak a dih hlan ral a do cuahmah ding kan si. Aa hammi kan si lo nain ral a domi nih cun van chiami cungah cun ral hriam a tla kho tikah kha bantuk tete kha kan tong lai lo ti awk ṭhat lo caah khan ralrinnak zong kha kan neih peng a hau emergency ca ti kha i na van chimmi chungin ka lungtling tuk i cute cu ka van bet ta duh e kha update kan nei maw hotel pakhat tal update kan nei lo ahcun kan lawi la lo tuzan kan thu peng la. Pu Mawi na van ṭha. Update kan nei lo cun kan lawi la lo na ti le. Vei nei hla ding lo vei hi lawi lo phunphai zan khuadei au ding phunphai kan um le. Kan van neih mi nih cun ka ta a tum krong kan tlai le na thia chia bak hlah. Le ka zawn hin a vei dawt sung nih khan dollar 500 bak a van thaw le kan i lawm kho tuk. Voikhat lei ah khan 500 kha zei kan ti me kha nga sa khan. Nga sa um lo cu nga sa um lo. Lo nga. Oh nga nga. Ngarap. Eh ngarap. Ngavang si lo ma 500 cu. Sangha ngarap si kha. Wow, kan i lawm tuk bak si. Hi tuk update te kan si fa liau te dollar 500 hi cu kan ni ca in a sunglawi tuk ting khat tluk in kan ruah mi si le kan i lawm tuk tina za pei beng piak tha ta hna u si. Kan i lawm tuk le a dang zong kha dollar 50 fung 20 te zong nan ti khawh tuk te kha rak kan zuam piak rih ko law timi te kha ka van in nawl ṭhan hna kai law. Pu Van kan kan ruah lo pin na mang na van kan chim kho hnga maw zahan na mang? Mm. Zahan ka mang cu thailhung mang ka manh. Atu ah Dr. Bawi nih a van chimmi ka zan mang manh lo. Mu ka thinlung bak nih ka ruahnak nih a phak bak lomi ka rak chim ṭheo tawnmi cu dothlennak kan tei lo ahcun kan ralkap ai hliammi hna le nunnak a liammi hna a zeital hmuh lo ding i hiti i van liam ko ding mi kha ruah khawh a si lo ti tu kha ka rak chim tawnmi si i atu Dr. Bawi nih a van kan chim i thaizing kip tu hin thok colh usih law ti hmanh hi ka duh. Zeicahtiah nihin ni ah anmah le an ti khawh tawk tein kan miphun caah dothlennak ah kan ngol lai lo an ti. Pakhat kan ralkap pa te nih a rak chimmi pakhat te le bang dothlennak hi ka dam hlan ah a dih lai ti ka phang a ti. Cu tluk cun an thinlung hi a ṭhawng. Cucu a si komi nihin ni ah khiti i tlamtling lo an van um tik i an duh ning i rian an ṭuan khawh lo tikah zeitluk in dah an caah a har. Cucaah cun atu Dr. Bawi nih a van kan chimhmi lam te kha tuahpiak kho hna usih law nihin kan dothlennak hrimhrim ah hin an si khawh chungin an kan bawmh khawh lai. Atu chan cu IT chan si. A lam kip in dothlennak cu tuah phung a si caah cucu tuzaan ah a kan ngaimi paoh nih hin kan thinlung ah chia cio hna usih law ti kha kei cu cah chap kan duh hna. A ṭha tuk kan i lawm tuk tak hra bawi. Siselaw Pu Mawi, ma cucu ka zan mang manh lo bia ka chim nain thaihlung mang ah ka van canter le atu ah khan kai lawmhnak kha ka van langhter bia. Mm. Tha tuk. Mang Pu Thawng hi mang ka chim ter lai ka ti le um rih ko seh pa biakku biakku tu hi hla na van kan dang kho hnga maw kan ngak ṭah tuk hi te zaangfak tete hei kan si hi kan mui tete hi. Oh. Kan dang ko na la. Oh. Zei hla hla na kan dang hnga? Mipi lei nih khan van i thawh pa la hla kha biakku nih vai kan dang seh law. Ruang cu la thar sak ding zong hi har tuk le. Amah nih thimmi an nei si le na duh cun hngak ko hna ca. Oh, mipi an thim si le mipi kan van hngak ta rih la. Mm. Pu Thawng te van tuk dingmi darkhing tum dingmi um maw? Darkhing tum dingmi kan kei kan nei tuk lo. Remind man piak ṭhan kan duhmi tu cu. Tutan zarh kha nilini ah kan ti maw ningani ah kan ti hme kan thilri kha. Kungoi. Ah, ningani ah kan ti ko le mah kha a tla cawp in khua ruat ṭhan kan hau. Mipi pawl an cawl lo tuk le tu hi. Ah, zong kha fian deuhnak van tuah tuah ca nangmah lila nih kan ti ko si cu kan ti ning khan teh na kan choi pi ko lai. Hmm. Kha vialte kha thi he hni he kuthruk he Zerh vialte kha me zerhpi zan zerhpi zan ah ti usih law te ko Sunday night ah le khi zan khi cu hla lawng bak kan ngai cang la awng ba li poh le hla i Mipi sin zong ah theihternak thar van tuah ṭhan tuah u ca. Oh, ka van ka vaya ka van fenhter colh la ka van fehter colh lai maw? Tuzan ah a rak kan zohtu mipi vialte thaizing lei zong ah a rak zohtu tutan ah kan miphun ca hliam tuarmi hna zohkhenhnak ca tiin kan nu le nih an neihmi thilri sunglawi sui ṭhi le a lep Zahan zan ah Pu Van nih a chim cang ting 40 man atu lio sui man a tla i ting 40 man a si. Cucun kutkhih a si fawn. Cucun ṭhi ṭhihni kan nei rih. Phun thum kan nei. Ṭhi le kuthrol kutkhih le ṭhihni kha kha a si. I a ra laimi zarh pani zan ah khin hika hin hlasak thiam kan farle pawl nih hla sak pah in awbali phawhnak kan tuah lai i cu tikah cun kan zapi tein medical team caah hliamtuarmi caah kut a rak samhmi paohpaoh kha ticket ting dih usih ti kha kan duh. Cucaah khi tikah hliamtuarmi paohpaoh nih a rak thomi paohpaoh zong kha zarhpi zan ah khan cun rak i tel kho dih u law kan duh. Cun biatak tein thazaang van pe ṭhan u law a sunglawi tukmi ṭhihni, kutkhih, ṭhi le a lep a phaisa i kan tuak a si ahcun a dihlak ahcun vei man hrawng cu si lai ti ting sawm ruk sarih man si lai ti dihlak in van fonh dih ahcun Cucu si caah khan mipi nan kut rak sam u. Cun hla tete hika atu biakku nih hla van kan sakpiak ai le cu chung zong ah cun mipi nih nan kut rak sam u law telpi khawh van kan zuam u ti kha ka van thanh duh ta. Asiah cun biakku hla an van in fial mi um ko rua hi cu hmun ah timi kha keimah sak in ka sak cang ko la. Oh. Nangmah sak in sak lo ahcun Pu Thawng in bawm sel la ca lai tuk hoi lai cu. Ka van na bawm ve la. Oh, ka van thiam lo sual ah khan ka ti le song na ka van neih lo sual ah khan tlawmte van buai thlak deuh sual la tiah khan keimah sak tun keimah tun ka van thim ko lai. Te hi a van We Are One in Chin timi hla te kha ka vun sa lai. Bawipa khuasung rem Chinram fing le tlang tumhawng thing hua par mui le zil thli thiang hlim an chennak ram tlong sa le va phung hling lungne in an lennak chak le thlang tung vang dan in pi pu Ro bik ko ting nawl vo ngei Chinmi phun le hram va kom min chal samthlai rem le vai va chuak thiam an sem lai ram daw ling le va lu kha zalong tein an lennak Chin le Hmar satiang kai in hmai nawl u sih phun kha kan si hram Hmun kha te kan si, pum kha lai kai kan si. We are one in Chin, zeihmanh ṭhen cheu tu hlah seh. Kan ramkulh kan miphun kilveng usih. Chin chulchuang kan si, zeitik hnu khir caan um hlah seh. Kan zumhnak kan nun. tuang men lai ku si vekin mai kong u si. Pumkhat kan si hram pumkhat te kan si. Pumkhat lai hritlai kan si. Kan ram chung duhdim nunnak nih bang tang ko seh. Nang le kei ṭuanvo kan ngei ti hi i tiang u si. Kan chan chung miphun dawtnak thisen lum ko seh. Nang le kei ralṭha in dir u si. Kan si hram pumkhat te kan si. Pumkhat lai hritlai kan si. We are one in Chin, zeihmanh ṭhencheu tum hlah seh. Kan ramkulh kan miphun kilveng u sih. Chimchung chuak kan si, zeitik hnu khir caan um hlah seh. Kan zumhnak kan nunphung dirkam u sih. Chin kha kan thisen lungkhat te kan si. Lungkhat ruahnak tlai kan si. Chin kha kan thisen lungkhat te kan si. Lungkhat ruahnak tlai kan si. I fiang u si. I fiang u si. Hello. Ah. Dr. Boy comment van pen hek biak ku khai ala sak na ngai pa ton maw zeitin thla biak ku aw le a sak lio i a mui le a sam a cawlcangh ning na hmuh ning. Ah biak ku i hla van kan sak piak ahhin cun kan tlangval lio hna ka van ngai pa thul kan zin hna van khung pa thul ka hute he zingka tho phak bak e ti hla van sak piak hi cu amak ko amak bak khi si ko an aw he a chungah hin zeidek ṭhawnnak petu um ko rua tiin kan kan ruah ko hi tu he kan i lawm taktak se kan i lawm tuk. A si. Biakku he a awng i a nuam hrimhrim ko bakin. Ah, bia ka van in hal pah tuah lai. Na background ka ka zoh le CNF flag kan miphun flag kan miphun flag pi na van i tar le dothlennak tu kan dothlennak kong he pehtlai in hin zei dirhmun in dah siusi ti na saduhthahmi na um hmun in rak suaisammi um ve ṭheo lai sakaw. Cute cu na siaherhmi te van na van kan chim ve ta law kan dothlennak kong he pehtlai in. Si kan dothlennak hi kum hnih chung cu kan van kal cang le kum hnih reng lo van si cang le nizan tini hna khan Halkha hna khan Thantlang an zamtaknak kum hnih tlinnak thlacamnak kha HBC nih khan an tuahpiak hna le mi tampi an an va kal le kanmah Thantlang lei mi ralzaam pawl kha Halkha mi pawl kha an va kal hna le online zong khan van share le kan van hmuh le minung sinak cun caan caan ah hin cun lungdongh caan zong khi a um pah tawn ko mi caan caan ah cun sihmanhsehlaw kan dirhmun taktak kan zoh kan zoh tikah atu lio kan sining kan zoh tikah kanmah le kan si khawh tawk in Kawlram zong si ah cucun hika kanmah Lai Laitlang lei Chinram lei zong si ah kan zoh tikah kan dothlennak ah hin nikhat nikhat kan kan ṭhawng chin lengmang ko ti cu kan zapi te nih kan theih cio mi si i kan lung cu a dong lo ding si ti cu ka hin van chim cu ka duh ve ko. i PDF pawl khi anmah Kawl bak an si hna i Kawl bak nih khin biatak tein van doh ve tikah atu an ti lengmang mi cu atu i kan ralhrang pawl i an uk khawhmi an territory an nemi khi anmah khuapi pawl khuapi chung lawng si cang ti an ti peng ko cu mu. Le khuapi chung lila man zong ahcun an duh paoh an tlong ngam ti lo i khuapi chung lila ummi amah ralhrang lila hmanh cu leng an chuah tikah a thli thup in a chuakmi dirhmun kha an si hna. Uniform hmanh an hruk ngam ti lo ti bantuk kha an si i zeitluk in dah an dirhmun chiat ti kha ka zun ah hin kan hmuh khawhmi si tikah a ro cu kan rau ti lo ti cu ka ruahchannak ka nei ko. An caan a dih cuahmah ko ti kha ka zun ah hin van chim khi ka duh ve mi khi si. Mah belte cu hi kan biapi ngaimi tu cu kan dothlennak ah hin annih cu hmunkhat ah institution pakhat bak ah factory bia dirmi an si tikah a fawinak kan chim si anmah ralkap pawl cun comment pakhat tang bak ah ummi an si tikah factory bia ummi an si tikah annih cu kan duh ning tluk cun tei khawh cu har ngaingai mi an si ve tikah kanmah lei zong nih atu kan dirhmun kan zoh lengmang tikah a vun fiang ngai ve ko mi cu kanmah zong hi anmah bantuk hin hmunkhat ah comment pakhat kan kan ngeih khawh nakhnga ding caah zeitindah thazaang kan lak hnga ti kha cu kan ruah cu hau ngai cang tiah ka ruat. Tu hlan zong ah hika hin kan ralkap hna nih heh tiah an si khawh tawk an doh ve hna tikah kan ruah ning bantuk in teinak kan hmuh khawh lomi zong hi hmunkhat te ah comment pakhat chungah umṭi khawhnak kan neih lo caah si ko maw ti khi keimah ka ruah tawk in ka hei a ka hei purdah ve mi ka si i mah le carei cio i tuk bantuk kan ruah caan zong khi a um rua tiah ka ruat. A caan caan ahcun raltuk caan zong ahcun tahchunhnak ah hmunkhat i a ṭhu dir ṭimi mi hmunkhat ah a um ṭimi an si ve lo tikah kaa dang hmun dang cio lawng i ummi an si cio tikah kha kaa dang hmun dang um cio mi kha kan van i au i van i khawmh mi hmunkhat i khati van tuk a si tikah an thinlung zong khi an i theih khawhmi khi a tlawm ngai lai ti khi a fiang ko. Cucun an i pehtlaihnak zong khi duhning tluk khan a fek lo ti khi a fiang ngai ko mi khi a si tikah hi kan ralkap hna hi atu nakin an i funtom deuh khawh nak hnga ding caah comment pakhat chung in khawh nak hnga ding caah hin cun biatak deuh in kan thazaang kan chuah le kan forhfial hna cu hau ko ti khi ka thinlung chung um ngai mi si i a bik in ram thumnak ummi pawl nih hi kan ral donak i kan dirkam hna nak zong ah hin lungfim deuh le tuaktan deuh khin kar kan hlan i ramchung lei zong nih zeitindah kan i funtom khawh deuh lai i thazaang kan chuah khawh deuh lai ti kha ruat in kar kan hlan hau ko ti khi cu kei zong ka ruah ngai ve mi cu si. I chim duhmi cu kan ralkap pawl hi zeitindah an funtom khawh lai i hinak an ṭhawn chin khawh nak hnga ding caah zeitindah ka funtom ter hna lai ti kha kan dihlak nih kan ruah peng kan ruah atu cang ko lo maw timi te khi van chim duhmi khi si. Kan i lawm tuk. Kan pale Khrihfabu hruaitu kan pastor te nan biapi taktak le kan miphun dothlennak ah hin zeicahtiah cun mipi thinlung a kengtu nan si. Khrihfabu thinlung a kengtu nan si, a hngaltu nan si. Nanmah i nan khurkhuruahnak hi a biapi taktak. Pu Thawng zong siseh, Pu Van zong siseh, Dr. Bawi biahal duhmi le veimi hal duhmi hna nan neihmi um si le van hal ve u law. Atu hi Salai timi hi ka van contact kho ti lo, a line hi pumpi tlau in a tlau le hi. Oh, um maw? Um rua lo eh. Okay. Thawng nangmah van hal hmasa. Nangmah si ko seh. Wan, nangmah ka van hoi e. Kei hi cu Oh, siseh. lamlei tiah ummi kan si le vei ah ai chawn lamang mi kan si le van hal awk ka van nei tuk lo he. Siseh law. Update ka van tuah ta lai. Ṭuan Za Ceu Hriphi Melbourne khuasa hliamtuarmi caah tiah ticket pakhat dollar 50 cucu update ka tuah khawh mi te si. Kha kan i lawm tuk. Nihin cu a sunglawi tuk. Uh, siselaw Dr. Bawi vei ah keimah nih in halnak in nangmah nih uh, Tuan deuh i ruahnak na van chuahmi kan ralkap hliamtuarmi hna ca i ruahnak na van chuahmi he pehtlai zong in siseh a dangdang he zong a herh hika zawn te cu uh, van theih chap awkah a ṭha ko na timi te tu hong kan ruah law cucu uh, a dik a ka khur si deuh la tiah ka ruah le ma cu tu cu van kan peh piak ko law ti kha ka van in sawm. Ah, siseh. Atu i kan chim lengmang mi PDF pawl Kawlram PDF pawl hliamtuarmi le a thimi pawl bawmhnak ding caah khin NUG nih khin muaiṭaih sacho te an ti i treasury bond timi khi an zuar. Le an zuar cu an zuarmi cu caw u law mah in an cawkmi i a lutmi phaisa hin a thimi pawl bulhnak a ti ko sila kanmah lai holh cun a thimi pawl bulhnak le cun atu i hliamtuarmi pawl zohkhenhnak hin kan hman la ti an ti biatak te mu cun zuar le tu hi a Kawlram chung khin cawk ṭha selu cu tam tuk khin cawk dingmi khi si sinain heh tiah ralhrang nih khan an phi ve tikah Kawlram chung khi an caw kho lo ramdang leu deuh lawng nih khin cawk khi si i duhning khan an zuar kho lo ti khi kan hmuhmi khi si. Le hei chim duhmi cu NUG zong nih khin atu i PDF pawl a thimi pawl bulnak le cun a bik in atu kan timi hliamtuarmi pawl ai hliammi pawl pumtlam tling lo tiah kan timi hna pawl zohkhenhnak khan biatak tein fund kan kawl i khati khan treasury bond tiang hman zong ka zuar in ti khan an tuahmi kha kan hmuh khawhmi kha si. Le cucu kanmah zong nih hin kanmah le kan khap tawk te kan si khawh tawk te khin kan tuah khawhnak ding lam khi um ko ti khi van nolh ṭhan le van chim ṭhan khi ka duh. Kanmah nih a lam kha kan kan sialpiak khawh i kanmah nih a lam kha kan kan kawl khawh si ahkhan cun hlawhtlinnak ding lam kha um ko ti kha na ka na beisei pengmi kha a si i cucun hika hin pakhat van van chim pe ka duhmi cu tu kan chim lengmang mi pumtlam tling lo tiah kan ti lengmang mi khi mirang holh disable ti si i Kawl holh khin matan masuan tiah dictionary ah khin a um. Le asinain atu chanthar i atu bantuk i technology ti pawl hna biatak tiah van san cang tikah khin kha matan masuan tiah an rak timi hna a pum zong a tlamtling lomi a ṭhawn zong ṭhawng lomi tinak cu mu matan masuan ti cu a ṭhawng lomi tinak si ko cu thil ti kho lomi tinak si sihmanhsehlaw atu ah cun matan masuan ti lo matan suan ti an leh cang cu disable timi cu mu matan masuan an ti ti lo matan suan ti an ti cang i a pum tlamtling lo nain thil ti khomi an si tinak khan an chim duhmi khi si. Le cucu atu kan chim lengmang mi an pum a tlamtling lo nain kha kan kan ralkap pawl kha an pum cu tlamtling lo nain an kut cu bul ko nain an mei cu caw ko nain an hna cu chet ko nain an chungah khan ṭhawnnak thil ti khawhnak anmah an pahrang tein Pathian nih pekmi hna an nei ko ti khi ka zun ah khin a fiangmi khi si i cucu an matan suan an sinak an pum a pum tlamtling lo sinain thil ti khomi an sinak kha an langhter i an chuai an hman khawhnak hnga ding caah khan mipi nih hin rian kan nei bak kan zoh hna ding si bak lo ti kha hika zawn ah khin van chim ṭhan le van nolh ṭhan ka duhmi khi si. Matan masuan ti hna hlah usih, matan suan an si. A ṭhawng an pum tling a pum tlamtling lo nain kanmah nakin khuaruah khawhnak zong a sang deuhmi zong an si kho, a fim kho deuhmi zong an si kho. Cu atu ka van timi technology ti lei hna cun kanmah nak zong in a let in sang khomi zong kha an si kho hna i kha an an ṭhawnnak mirang holh cun hidden power tiah kan ti i an pum chungah ai thupmi an ṭhawnnak kha an thil ti khawhnak kha an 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 hman an hman khawhnak hnga ding caah anmah pum pawcawmnak lawng si loin kan miphun ca tiang zong hman khawhnak hnga ding caah kan dothlennak a dih tik zongah khan kha pum tlamtling lo kan timi hna kha resource person an si khawhnak hnga ding caah khan kanmah hna nih na tu lio tein kan sersiam hna i kan dirkamh hna hau ti kha van chim ka duhmi si. Khati kan ti hna lo si ahcun kan miphun nih hin kan rian pakhat kan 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 tuah hnga dingmi rian kan tolh zong a si ve ti zong kha van nolh ṭhan zong khi ka duh ve mi khi si. Annih nih cun an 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 kut an pek, an kut an hlut, an, an ke an hlut, an mit an hlut, an nunnak hlumi zong cu an nung cang i a thi cangmi kha cu zeitiok kha va ṭha ti lo i a nung rihmi hna pawl kha. kan nih zeitindah kan dirkam ve hna lai timi kha takte kan ruah i kan philh hna bak lo hau. Matan suan an si lo, matan ma suan an si lo, matan suan an si, a ṭhawng mi an si, thil ti kho mi si ti kha kanmah zong nih kan kan theih i anmah zong nih kha lungput he an ṭhan ve khawh nak hnga ding caah kan nih khan lam kan sial piak hna hau, kan dirkam hna hau timi te kha ka van nolh ṭhan. Ka lawm. Kan i lawm, kan i lawm. Siseh, kan i lawm taktak. A rak kan zohtu mipi tu hi Salai timi kha ka van contact kho ti lo i a umnak kha a line a ṭhat lo tuk caah tu lio an umnak hmunhma kha line ṭhat lo caah khan si. A ruah zia tu thiam su le zan dang tu ah pi khawh an van kan zuam te lai. Hi kong he pehtlai in tlawmpal te van chim ka duhmi cu tu lio ah a sensitive tukmi issue phun ah kan ruahmi pengtlang kong, myone pakhat khat kong hi mipi nih mipi ti tikah atu ah mipi mipi lungfim taktak cu dai tein an um. Mipi kan timi hna taktak cu atu han dai tein um. I a lenglang i a au sawsawhmi pawl hi a tam zong kan tam lo, mi tlawmte khi kan si. I kha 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 hetchet tiah kan au. Le tu lio kan dothlennak hi mi zei kan si poah ah hin lungsau tein kanmah le kanmah miphun myone pengtlang timi lakkar ah dawtnak in lungsau in kan um i a ṭha bik in khuakhan lairelnak aho paoh nih hawl cio i kan umnak pawngkam cio zongah kanmah le kanmah kha i hawikomh thiam i i dawt thiam i rianṭuan ṭi zia thiam i kha bantuk kha kan i zuam cio a hau. Cu lo ahcun atu lio kan dirhmun in Kawng ram chung zongah an lungre theih bikmi cu hmunkhat tiah rian fakpi in kan ṭuanṭi kho sual lai lo timi hi hruaitu paohpaoh nih an ṭihmi si, an phanmi si. Cucaah cun a si khawh chung in a nemnak, a ṭhatnak in hetchet tiah aa zuam cuahmahmi an si. Cucaah kan i ralring cio a herhmi cu midang nih kanmah caah chiatnak fah tuknak an kan pek i kan ngaihthiam khawh hna lo ahcun minung pumpak nih kha nangmah i biakhiahnak si ko seh. Asinain hnahnawhnak an kan pek lem lo ahcun harsatnak an kan pek lem lo ahcun kanmah nih midang hetchet tiah hna va hnawh le harsatnak va pek kha i tim hrimhrim hlah usih. Dai tein mi zei he paoh rianṭuanṭi khawh le i dawt le tutan kan miphun dothlennak ah hin lungsau tein duhsah in khua ruat in a ṭha bikmi thinlung put nei in kan dothlennak hi lungthiang tein a dikmi thinlung put he kan dothlennak hi kan kalpi a herh. Atu lio i kan miphun thinlung put Friday ninga zan ah hi ka Vancouver i kan pastor Reverend Ceu Hrin nih thawngṭha a kan chimhmi kha nan tampi nih nan i cingchiah lai i nihin ni a kan dothlennak kan thinlung put kan miphun thinlung put zoh tikah fih a nung tuk a ti kha fih a nung tuk kan bia a chiat ning kan hmurka a chiat ning kan thinlung put a chiat ning pengkhat le pengkhat kan i doh ning kanmah le kanmah kan i doh ning midang cung zong i kan thinlung put a ṭhat lo ning hi zeitin thla hin thluachuah kan hmuh lai zeitin dah teinak kan hmuh lai tiah a kan ti kha mu cucaah cun kha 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 a dik kan thinlung put kan ṭhumh cio i lungsau tein dawtnak he kan dothlennak hi rian kan ṭuanṭi cio i hmai ah kan kal hi a biapi taktak. Rianṭuantu paohpaoh nih cucucu kan i tinh. Kanmah nawl le kanmah duhnak pi sawsawh i hetchet tiah au hlorh kan aumi le kanmah kha mi nih kan bia an va ngaih theng pek an va ngaih theng lo zongah kanmah zong kha midang bia kha ngaih khawh i zuam ve hau. Midang zong nih kanmah bia kha ngaih khawh i zuam ve a hau. Kan pahnih in kan bia kan i ngai tonh veve a hau. Kan pahnih in bia zong kha chimnak nawl kan i pek veve a hau. Kan i dawt khawhnak ding, kan i hawikomh khawhnak ding ahcun. Cucaah cun lungsau tein a ṭha bikmi thinlung put in kan dothlennak hi kan miphun nih kan kalpi a herh tuk ti hi tu lio kan mipi thinlung put ah nung seh ti kha ka duh ve. Cucu ka van peh ta ve. Dr. Bawi kha atu kha zei Biakku request mi si te. Siseh update na van kan phurh el maw? Dr. Boy. Lo e tunai kha si ko. Tunai long tunai kha dollar 50 Kio Kio Lian nih hla request deuh si rua. Mai hi ramdang a kal hoi dawt hna timi kha dollar 50 in a van request this Dallas ummi si. Biakku hi a tong. Kha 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 vei. Makhan van ka request na ka cu ka me ah nan van chia lai ka ticket ah nan van chia lai bo Dr. Boy. Chia diam chia diam. Chia diam. Chia bak. Um tuzan hi zeitik me salo ticket kha kan zuar cuahmah lio si le tu tiang ah hin ticket pakhat te lawng ka nei le tuzan hla avan ka request tu Kio Lian nan ti ma cu si le kai lawm tuk le hi hnu zong ah hla van ka request pa in khan ticket van ka cawk piak pa u nan farnu pakhat te lawng keimah te lawng do ka thlai dit ma phi ti te kha ka van in nawl hna siseh la ka vun sa lai. Ramdang a kal hawi dawt hna, a lang lo lai khua in e. Ringawn aw dawh zai hla in, Neinak thawng kan in hal hna. Dam tein nan um hna maw? Thawngpang dang hna ṭha maw? Lairam nan kaltak caan cu nan thlavai kiang tuk cio hna. Nilin lakah khan ti he rianhrang nan ṭuan zongah khin kan Lairam certi kik te nan ngai tuk ṭheo lai ka ti. Nan rethei thapat caan ah nan i dor tawnnak Lairam runrep lo nan inn te kha nan ngai tuk ṭheo lai ka ti. Ṭhal khua nih hung pau ṭhan i tlangkip meithang zam hna le Thankong tiang faiva hna nih Lairam thingpar sang chungin lungleng ngai in rung um ko liamcia zun ṭhing lau ṭhan hna zaangkhung kho lo kan semnak Lairam nan kaltak ni cu. Ramdang kan um zong ah ee kan philh lai lo khua te kha kan rak ngai tuk cang tiin thawng nan rak hal lio caan ah hawi dawt cheukhat cu leidah a ziam cang e ti thawng hna nan thei zawn ah nan lungleng zeidek lawh ve hnga ka ti. Laimi cu kan ram a hme, minung nih kan tlawm fawn i nan rak kir ṭhan zawn ahcun Lairam rak panh te. Biakku a van in request tu kha nangmah tluk tein lawmhnak bia chim ka van duh. A request a thiam tuk. Thla thim a thiam tuk ka ti. Ah, si. Kha cuti a si si ahcun ah, tuzaan kan program hi a dongh lei kan van kal cang lai i ah, donghnak hi tuzaan cu Dr. Bawi nih a van kan tuahpiak te lai. Anih hi a luh tlai i ah, donghnak tuah pa in siherh zong kha van kan chim pah te lai i hika hin Dr. Uh, hika Dr. Bawi Bik Thawng tu nih khan na siaherhmi tuzaan ah mipi sinah chim na duhmi biacah bantukin chim na duhmi van peh law donghnak lei ah caan kan kalpi ko lai kan na suimilam caan kal tuahmah i. Eh, siseh, tuzaan hi bantukin kan van ṭhu ṭi hna le keimah zong cu ka duhmi paoh khi ka van chim ve ko. Cun kei hi ka holh ran pah tikah hin ngaih zong har ngai men lai nain mipi nih ruazia ka thiam ko ti kha ka zun han van chim ka duhmi si le tutan i kan chimmi tutan i ka chimmi hi practically kan tuah khawh nak hnga ding caah hin kan dihlak i timtuah hna usih ti khi van nolh ṭhan le van chim ṭhan khi ka duh ko. Hi pin lei zong ah hin kan ton ṭhan ding kan ton ṭhan cuahmah dingmi dirhmun ah a si tikah hin a si khawh chungin hi ka hliamtuarmi hna dirkamhnak sersiamnak zohkhenhnak he biatak tein thazaang kan lak khawh nak hnga ding caah anmah pawl a bawmchantu a dirkamhtu organization pakhat a chuah khawh nak hnga ding caah hin thazaang la hna usih law ti kha ka zawn ah hin van chim ṭhan le van langhter ṭhan ka duhmi si. Cun a pahnihnak keimah ka sermi te pakhat van chim ve ka duhmi cu phundang ruat lo tein hi dothlennak ah hin Ṭawlhai tiah kan timi dothlennak ah hin hmaisuang in battlefield ah raltuknak hmun ah ral a tumi pawl an biapit bantukin a hnulei i a dirkamtu Kawlholh cun ṭhopu ti an ti i a hnulei in chaw le va in heh rak bawmtu thinlung in rak dirkamtu cun Khrihfa kan si bantukin thla rak campiaktu zong kha rak biapit ve si i cu chungah cun tutan ah hin kan dothlennak ah hin biatak tein hi kan ralkap hna dirkamnak le cun a bik in har kan ton caan zongah kan i zuam hnawh khawhnak hnga ding, kan i bawmh khawhnak hnga ding caah a kan funtomtu, a kan zohkhenhtu, a kan dirkamh pengtu hi vaurawng hin an si tikah hin nan cungah kan i lawm tuk timi hi van chim ṭhan van langhter ṭhan ka duhmi si. Mah belte cu mizapi he rianṭuannak a si tikah mizapi rianṭuanmi ka si tikah a caan caan ahcun comment chia chia zong kha nan ton caan kha um i biafak fak zong kha nan nan inn caan zong kha um ko. Cheukhat ahcun cheukhat le bang cu vikhat biak kun i zeitik ah dah chim kha vaurawng maw la kha nin pek le hitin um ko tiah a ka timi hna an um le tiah zong kha khat kha chim bal mi kha ka theih le le kha te bantuk kha nan timi hna zong kha tampi kha a um ko le kha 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 minung pawl kha zapi cu kan si lem lo mi tlawmte kan si ko zapi lak rianṭuannak ahcun a vum phung zong kha va si ve ko minung cu kan pum ai dan bantukin kan ruah ai dang i kan mui ai dan bantukin kan thinlung zong ai dang i kan hmurka zong ai veng kho mi kan um bantukin ai veng kho mi tam tuk kan um tikah kha vialte chung khan nan nih vaurawng ṭim nih hin lungsau thinfual tein nan kan dirkamh peng i hmai nan kan kalpi peng ti kan hmuh tikah kan i lawm tuk ti kha van chim ka duhmi si i cun zapi he rianṭuanmi kan si tikah pakhat te ka hin nan ral rin nan ralrin cia mi si ko lai nain hmailei zongah ralrin awk ah ṭha ngai ṭha ngai tiah ka ruahmi cu transparency timi hi si. I hi zapi rianṭuannak ah cun transparency kha si khawh chungin zapi hruaitu mibu hruaitu nih khan cun tuah peng kha a herh caah khan hmailei zongah hi transparency a si khawh chung um khawh nak hnga ding caah hin thazaang rak kan lak piak hram ti kha van chim ka duhmi si. Tahchunhnak ah Kawlram PDF kong ṭheo cu van la rih ko ning law atu i ka chim lengmang mi PDF pawl a dirkamtu ṭhopu tiah ai timi hna pawl minung mun khan he tiah fundraising a tuahmi fundraise a tuahtu kha an um i fund kawltu kha an um i a petu a bawmchantu a hlutu a hlu chin kha tampi kha um ve si i kha an hlut tik poah ah khan kha fundraising a tuahmi fundraising a tuahtu organization pawl nih khan group pawl nih khan a si khawh chungin mipi sinah thawngthanh ṭhannak transparency kha an tuah peng ti kha kan hmuh. Tahchunhnak ah khua pakhat caah khua pakhat i PDF group pakhat caah tutan cu phaisa kan kawl lai tiah an ti i tahchunhnak ah Kawlram tangka in ting zanga kan tak pi seh tiah an ti i he tiah an au ve i he tiah thawng an thanh ve i tahchunhnak ah Ombali ti bantuk kan same ti bantuk pawl hna kan tuah thil hna kan zuar ve i tikhan an tuah an tuah i kha an tuahmi deadline a van thak i a van dih ni a van dih ni bak ah khan kha kha lio caan i an tuahmi phaisa a lutmi vialte kha an fonh dih i phaisa cuat kan hmuh timi kha mipi sin ka ṭha tein thawng an thanh. Kha tutan ah nihin ni tiang ah hika khua hika PDF ca i nan van thawhmi mipi nan thawhmi hi mah vial a si ti kha a total ka ṭha tein thawng kha an thanh. Cu thawng thanh dih hnu ahcun kha an fund an kawl piakmi hna group sinah khan organization sinah khan phaisa kha an hei kuat hna i cu an kuat dih hna hnu ah cu kha an kuatmi hna phaisa rak cohlangtu group zong nih khan phaisa kan ngah ko phaisa ma za kan ngah ko timi te kha ṭha tein anmah an logo te le an le ṭha te khan ca khan van ṭial ṭhan i khan a kawl piak fan kawl piak tu sinah khan van kuat ṭhan kha i mah kha receipt te zong kha mipi sin ka thawng khan kan ṭhan lengmang ti khi ka zawn ah khin kan hmuh kan hmuh mi si a zapi cun an tuah thlu theng lem lai lo nain a tam deuh nih cun mah kha an tuah peng mi kha si ve le hika vau zong nih hin nan tuah nan tuah peng ve ko tiah ka ruah le hmailei zong ah hi te hi cu kan tuah peng ah a ṭha ko tiah keimah zong nih ka hin van chim ka duh ve tahchunhnak ah tutan zong ah hin emergency team ca hi tu hi voi thumnak kan au ma si voi li kan au si rua i deadline nan tuahmi um te lai kha deadline nan tuahmi a phak te tikah khan kha tutan i emergency team ca i phaisa nan nan thawmi hi ma zah si ti khi zapi sin dah khin fiang tein phaisa mong khi van langhternak khi van um kho si lo cun medical team nih nih tahchunhnak ah nihin ni tiang kan ṭuannak ah phaisa kan hmuhmi zapi hi mah zah si i kan kuatmi hna hi mah zah si i kan kut ah a tangmi mah zah si ti tiang zong khi detail cu ngah ngah lai lo nain a buak tlak khin cun a si khawh chung kan mipi sinah khin transparency in khawhnak hnga ding ca khan rak kan tuah pek peng law ti hi ka zawn ah khin van in sawm hna ka duhmi si. Nanmah tawlrelnak in nanmah kut chung te ko sih nanmah tawlrelnak in nanmah kut chung in phaisa lut chuakmi hi a tam taktak cang. Hi vialte phaisa chuah khawhmi hi khuaruahhar khi si. I cucu nanmah nan ṭannak thawng nan zuamnak thawng in a simi kha a si i i kha pin zong khan hmailei ah hi nan rianṭuannak ah hin a si khawh chung transparency um khawhnak hnga ding caah hin a rak kan zuam piak law thazaang rak kan chuah piak rih ko u. Atu bantuk tein zan chiar te pehzul tein nan ṭhut khawhnak hnga ding caah hin Pathian nih damnak zong pe hna selaw lungsau thinfualnak zong pe hna selaw kan miphun caah hin Pathian nih in hmang chin ko hna seh. Kan ralkap hna Battlefield ah ral tu cuahmah mi hna an biapi tluk in nanmah hi nan biapi ve kanmah hi kan biapi ve. Kan cu ka chim lengmang kan Khrihfabu zongah kan dothlennak in kha dih ti lai hi dih te tikah hi dothlennak i ai pumpe mi hna vialte upat peknak le conglawmhnak kan tuah te tikah hin Vaurawng team hi an tel ve tikah ti kha ka chim peng ka chim pengmi si kan hawile sin zong kan Khrihfabu zong ka chim tawn mi ka si. Cucu ka thinlung chungah ummi te ka si i hmailei zong Pathian ram hruai chin hna sehlaw kan miphun dirkamnak ah ṭhawng chin in nan kut kan samh piak rih ko u. Nan thinlung pe rih law nan caan kan pek piak rih law lungsau thinfual tein rak kan hruai rih ko rak kan dirkamh rih ko timi te kha keimah siaherhnak bia te kha van chim ve ka duhmi si. Tuzaan ah hin siaherh ngai in le hakkau ngai in ka van chim tikah khin ka chim sual le ka chim palh zong tampi um men lai i cu zong cu mipi zong nih cun nanmah vaurawngpi zong nih rak kan ngaithiam law kan miphun ca rian kan ṭuannak tu ah kar kan hlannak ah thazaang kan petu le kan funtomtu si hram ko seh timi te kha donghnak ah van chim ka duhmi si tampi kai lawm. Kan i lawm tuk, a ṭha tuk na kan cahmi, na kan chimhmi. Asiahcun uh, tuzaan kan program cu a dongh lei ah kan kal ko cang lai i uh, Dr. Bawi nangmah nih donghnak lei kha na kan tuah piak lai i uh, na siaherhmi na chim duhmi um si le van chim pah law cun donghnak kha thlacamnak in kan donghter cang caah khan nangmah nih thlacamnak in na van kan donghter colh te lai. Okay. Lo ka lawm. Cuti cama tu kha Ngun Tin Par sinin dollar 50 rak lut. Tucun Ram Thawng sinin Biakkucha a ti le ni hi ticket ca ma si maw ka van fiang deuh lo mu van comment van tial than te lo. Ram Thawng dollar 50 ma kha Wow, kai lawm tuk. A rak lut le kut van beng hna usih mu. Le si. Tak piak te lai. Tuzaan tlai tuk cang le thaizaan ah. Si zan ah hika Dr. Bawi Bik Thawng cung tete Khrihfabu an pastor si. Cungte kan cungte hi an church chairman si. Tuzan ah van kan telpi khawh caah hin tampi kan i lawm i cucun kan tlang kan au cuahmah mi medical care emergency medical care kan ti i atu hi kum hnih chung kan van kal cang i ani ka Dr. Bawi Bik Thawng zong bantuk mizaw zohkhenhnak lei ah Khrihfabu lei in ministry rian a rak i khinh bal ve mi si tikah khan atu i kan nih nih emergency medical care deuh hi tu ah kan kan kalpi kan aupi mi kha a si tu tiang hi cu asinain tuzan ah kan van theih cio bantukin hi emergency lawng si loin long term care ah khin van i peh lo awk ṭha ti lomi khi si. Atu America hna hin cun long term care insurance hi a um. Le long term care hi atu ah minung hna hi kumkhua hong upat deuh hnu mah lawng hi khuasa mi hna an um ki a thu ki zohkhenhtu nei lo fale zong tu fa zong nei lem lo ti bantuk an um hna i kha bantuk pawl kha zohkhenhtu bak an nei ti lo le kha pawl kha a dam ko mi hmanh khi khi bantuk lei kap ah khin insurance khi i cawk cia khi si i cucu a si kho deuh paoh nih cun khi kha kha lei kap kha rak i ready cia cio khi si le atu kan dothlennak ruangah atu mino tete kum no tete duh tawk university hna kai ding duh tawk zei paoh kha vo ah mu life challenge zei paoh kha a ngamh dingmi a bik in atu i dothlennak ai telmi kan pasal ṭha hna le bang zeihmanh ṭih lomi bak khi an si. Zeihmanh ah khin ai hmang kho ding lawng te an si. Atu kutbul kebul mitcaw kebei hnachet dirhmun an phak tikah khan anmah hna long term care ca i khua kan ruah i thazaang zeimatel program kan neih piak hna hi cu herh hrimhrim mi khi si. Hi cu cozah pakhat nih ai hmaithlak bak mi cu hmanh ahcun khingrit ngai i ai hmaithlak tawn mi khi si i atu bantuk a tlacop pi mipi thazaang bochan i au i tlang au mi bantuk nih tuah khawh mi phun cu a si cu si bak lo. Asinain a va si zong si lo zongah atu lio dirhmun ah hin cun si khawh ning paoh khan lam kha kawl van hau le cu he pehtlai in ruahnak a kan cheuhmi le thazaang kan pekmi zong kha kan van theih cio le kha kanmah zong nih khan kan si khawh ning cio khan ki tuah i atu ah Aizawl lei ah committee ṭha tein an dir cang. Delhi lei ah committee ṭha tein an dir cang. Khrihfabu dirkamhmi pastor le ka zumh awk a tlakmi hna committee ṭha tein an dir cang ko i mah kha hna chirhchan khan hika Khrihfabu hna nih hin siseh cucun hika khua ruat deuhmi hna nih khan van thazaang van funtom ahcun kha kan dam lo hliam tuarmi hna i zohkhenhnak long term ca hi khi a van i tuah kho ding khi lungmit nih a thah ko. Kan ṭawl kan tuah taktak kan kalpi taktak a si ahcun zenh ding khi si lem lo, a kal kho ding khi si ko. Thazaang i pek cio zong kha a si i hi tluk in kan pasal ṭha hna atu ah an pum tlamtling lo nain an thinlung cu a tlamtling tuk. Atu ah minung tampi ramleng ummi hna kan pum tlamtling duh tawk in kan cawl kho ko nain khuaram kongkau hna hin zeihmanh ruat lomi ai sai lo bantuk a ummi tu hna hi thinlung tlamtling lomi an si kei cu ka ti. Ka an annih hi pum tlamtling ti lo nain an thinlung cu a tlam a tling tuk. Ramlim phun ca in a si khawh ning lam paoh in i pek le ki ṭuanvo i khinhmi i khunh khawh i khinh khi an duh rih hna i kha kha bantuk thazaang kan pek kha cu paoh kan rian cio ka si le cucaah cun tuzan ah tu tlang kan au chungah tangka van thawhmi nan dihlak cungah khan upatnak kan in pek hna. Kan i lawm tuk. Tuzan hrimhrim zongah van thawhmi nan cungah khan kan i lawm tuk. Cucun hi tutan hi tlang kan au donghnak ah khan an thlutmi tete hi a zin tal khi chuak seh ti kan duh. A zinnak ṭum deuh khin cun a si khawh chung cun kan zuar bal lo ti tiang ah hin a let hnih hrawnghrang khin tu tiang ah cun fan tete kan kan kawl khawh peng. Tutan zong a si khawh a tlawm man ngai cio u law i an hlutmi khi a man a rul hrawnghrang hong phak khin mi a van ṭha cemmi kut ah kan hei kan hei phakter tawn le an i lawm cio. A hlutu zong ai lawm, cucun a pohtu zong ai lawm. Cucun sunglawi man nei khun khin hi ong bali kan kan pohmi tete hi donghnak khin sunglawi ngai an kut a va phan tawn le aho paoh kha kan i lawm cio. Le tutan i nan thawhmi ciomi zong kha kal khat le kamah lucky ticket ca khan a si chih caah khan ruahchannak zong kha a hei um chih rih le a van hlutu nan dihlak cung kan lawm tuk. Cucun tuzan ah hi view zong hi atu ah hin thazaang pek ngaingai kan hau. Atu le bang cu cheukhat cu ah hi kan tha chia ki kan lung a zor hna le khi dothlennak le kap i zoh zong hi view zong hi a huam ti liam lomi mau ummi kha kan um len cang tu hi. Ke le bang cu ka timi cu khoika a tlang aunak paoh khi seh khi kanmah vaurawng thang si lo khin khoika paoh khi kanmah nih ai pehtlai deuh mu zoh cio ko hna usih, thazaang pe cio hna usih. Mi khi daite kan um sawh ahcun mi lawng hlan pe ai lawm ko cu ti khi ka chim lengmang mi kha si. Cucaah cun kan boruak hi daihter lo tein view zong hi kan ṭan a hau. Cucun live kan thlah te a kan share piak mi kha zong kha i ṭanpi ngaingai khi si. Nan cung kan i lawm tuk. View kan tuah duh nan cung kan i lawm tuk. Share kan tuah piak mi kan i lawm tuk. Star kan pek mi nan cung kan i lawm tuk i nan dihlak cung upatnak kan pek hna. Bik in tuzan caan ah a kan van dalpi ko mi kan pastor Dr. Bawi Bik Thawng na cungah khan kan i lawm tuk. Thazaang tampi na kan pek caah khan kan i lawm tuk ti kha donghnak ah van chim ta ka van duh i a si ahcun khi donghnak thlacamnak ka van tuah ta lai si ahcun Lianngan bik zong Pathian Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Hi Vaurawng zong Bawipa hika kan miphun dothlennak ah a si khawh tawk tein hika ah mipi thazaang hmang in miphun ca kan ralkap hna thazaang pek khawhnak kan dothlennak kan tei khawhnak hnga dingah ruahnak thinlung siseh chawva in siseh phunphun in thazaang a pek le ṭan lak cio a si tu tiang kum hnih renglo lam na kan hruainak cungah Bawipa himnak damnak le ṭhawnnak na kan pek i Bawipa tin kan din na kan dirter khawhmi cungah kan i lawm. Tuzan hrimhrim zong an Bawipa tihin kan caan a hramthok dong tiang lam na kan hruai i a bikin hi kan dothlennak ruangah hliam a tuarmi hna le a zaw a fakmi hna caah tiin mipi thazaang hmang in thazaang a peknak le ṭanlaknak kan chim kan relṭi hna i cuticun Bawipa hi kan lungthlitum le kan saduhthah hna zong hi tlam a tlin khawh i hi kan miphun kan ram caah a ṭha bik le hmual nei bik in ai hman khawhnak hnga ding tiang khin nangmah nih kan pehzulh piak thluachuahnak kan piak piak ko. Tuzan kan caan kan donghter rih lai. Kan umnak ka cio ah himnak damnak le mangṭha man in a tangmi kan nunnak cio lam kan hruai rih ko sawh tiin thihnak teitu minthang khamh Bawi Jesuh Khrih na min thla ka cam ka pang Pathian. Amen. Amen. Ni lawm tuk. Kha. Bye bye lo. Bye lo kha. Kha aho.